Bang, kenapa konten lu sepi nggak ada yang nonton? Alhamdulillah, tuh ada yang nonton, buktinya kamu komen gitu. Ya gini guys, upload video sepi yang nggak apa-apa sih. Ya meskipun 1 orang, 2 orang ataupun 10 orang yang nonton tuh tetap alhamdulillah, tetap seneng ada yang nonton konten aku gitu. Intinya bersyukur aja guys ya, berapapun viewnya, berapapun yang nonton, berapapun like-nya tuh alhamdulillah ada yang nonton, ada yang like, ada yang suka gitu. Kalian kalau nggak suka ya bisa skip aja.